pengaman dan tanda dilarang merokok yang berada di panel di atas tempat duduk Anda. Penerbangan ini adalah penerbangan dinas merokok SD6 dengan tujuan itu yang akan ditempuh dalam waktu 2 jam dengan ketinggian derajat 38 kedudukan yang akan dilakukan laut. Terima kasih dan selamat menikmati perjalanan. Ladies and gentlemen, on behalf of Sriwijaya Air Jakarta cruising altitude of 8,000 feet above sea level. Thank you, and thank you everyone. Tourism type of warm Sriwijaya greetings. Your safety is our primary concern. To comply with the new regulations and regulations, you will be taken our cabin crew will show you how to use the safety equipment and will explain emergency procedures on the inside ground. Please give us your attention during this safety demonstration. Pesawat ini memiliki 2 pintu darurat di kabin bagian depan, 2 pintu darurat di kabin bagian belakang, dan 4 air darurat di kabin bagian tengah. This aircraft has 2 emergency exit doors in the front cabin, 2 emergency exit doors in the aft cabin, and 4 emergency exit doors in the center of
front of you. Jika Anda ingin bertanya, jangan ragu untuk menghubungi awak kabin kami. If you have any questions, please do not hesitate to contact our cabin crew. Terima kasih atas perhatian Anda. Thank you for your kind attention. Bapak dan Ibu yang terhormat, saat ini kita akan segera lepas landing to enter the cabin light. Please fasten seatbelts fully fastened. Thank you. Bapak dan
meninggalkan kenangan yang membekas dalam hidup kita. Semoga kenangan yang kami berikan kepada Anda dapat terus membekas hingga penerbangan kita selanjutnya. Kami akan menyesuaikan cara lakukan kami selanjutnya.
Bandara Udara Sriwijaya. Selamat datang di Cibarong-Barong. Waktu tempat menunjukkan pukul 14:17. Tidak ada perbedaan waktu antara Cibarong-Barong dan Jakarta. Untuk alasan keselamatan tetaplah duduk. Sampai pesawat ini telah berhenti dengan sempurna dan lampu tanda akan sabuk paman sudah dipadamkan. Kami mohon Anda untuk tetap mematikan telepon genggam sampai Anda sudah meninggalkan pesawat. Berhati-hatilah pada saat membuka tempat bagasi di atas dan pastikan tidak ada berbuat Anda yang tertinggal. Kami ucapkan selamat berpisah dan terima kasih atas perhatian. Atas pilihan Anda terbang bersama Sriwijaya Air. Ladies and gentlemen, we have just landed at Sriwijaya Airport. Berbarong-barong.
pwede. Pang internasionalan ning.